20 yıldan zeedä Stepan Bulgar üürener gagauzların geçmesini Balkannara, Bulgariya, Greţiya hem Makedoniya devletlerinä. Aaraştırmakların konusu aaraştırmaa kulturayı hem adetleri, hem annamaa, neylän ayırılêrlar 100 000 kilometra aşırı bulunan gagauzlar. Stepan Bulgar bulundu 25 küüdä, neredä yaşêêrlar gagauzlar. 120 yıl. Annêêrsın mı? İnteres, ne oldu orada? Orası kaybelmedi. Su altına gitmedi. Avaya uçmadı. Hep o gagauzlar orada var. Bän istedim gitmää, görmää o işleri. Neçin o yazdı kiyat. Турецкие племена Балканского полуострова. O izlerdän orada çok işlär diişti. Ama çok işlär dä kaldı. Te var o yazan gitmiş Karakasım küüyündä melniţaya. Bän o melniţayı buldum. O melniţanın yanında çıkayım portreti. Avtor yaptı bilim uurunda kahramannıı, neçinki gitti Moşkovun izlerindän Balkannara. Kendi vakıdında Moşkov açıkladı görüntüleri, nicä yaşardılar gagauzlar bu erlerdä. 120 yıldan sora Bulgar savaştı taa bir kerä geçmää hep o yolu da açıklamaa, ne gördü çok yıl geeri Valentin Moşkov, urguladı bilim aaraştırmak merkezin uzmanı Diana Nikogla. Конечно, очень много лет прошло, многое изменилось, но, тем не менее, прикоснуться вот к тем же местам, где побывал Мошков, ну, это великое дело, конечно. И Степан Степаныч и фотографии делал, вы видели уже в этой книге. Он пытался увидеть какие-то отличия гагаузов тех и от наших гагаузов, да, в материальной культуре, в духовной культуре, и всё вот он это изложил. И, в принципе, вывод какой? Вывод какой? Что гагаузы Греции, гагаузы Болгарии, да, и гагаузы, проживающие здесь, они очень отличаются. Bu büük iş, angısını yaptı avtor, da olacek faydalı te o insannara hem studentlerä, kim meraklanêr gagauzların tarihinnän, söledi istoriya üüredicisi Svetlana Romanova. Bu kiyat önemli hem üüredicilerä, hem üürencilerä, hem okuyuculara, çünkü o açıklêêr bizä o tarafını gagauz yaşamasından, angısı büünkü gündä unudulêr ki, çünkü burada var çok illüstraţiya, çok portret, angıları var nicä göstersin üüredici uroklarında, hem uşaklar taa islää annêêrlar, naşey onnara söleerlär, açan göstererlär. Kiyat hazırlandı çok yıl. Stepan Bulgar aaradı arhivlerdä çok material, ki belli etmää, ani Moşkov çok yıl zanaatlanardı gagauzların istoriyasının üürenmesinnän. Stepan Stepanıç çok uzun vakıt çalıştı arhivlerdä toplamaa tanä-tanä bu önemli informaţiyayı. Diil sade bilgiçlär için, ama üüretmennär için, studentlär için, kim aaraştırêr gagauz istoriyasını, var burada çok önemli bilgilär, angıları var nicä kullansınnar kendi yaşamasında, hem üüredicilär var nicä kullansınnar materialları hazırlamaa deyni kendi uroklarını. Bilim aaraştırmak merkezi tiparladı 300 kiyat, angılarını vereceklär avtonomiyanın bibliotekalarına hem muzeylerinä. Zinaida Kanţer, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.